Konstrusaun jardín no kadeira iha Prasa Tasi Tolu atinje ona pursentu 95. Kompañia promete sei finaliza molok selebra misa Asaun de Grasa iha Tasi Tolu. Iha fulan Maiu tinan ne'e, kompañia Roman ASM3 Unipessoal LDA simu despaxu orden servisu husi Ajénsia Dezenvolvimentu Nasionál ne'ebé tutela iha Ministériu Planeamentu Investimentu Estratéjiku, ho tipu adjudikasaun direta, ne'ebé konstrui jardín no kadeira hamutuk 144, ho naruk metru 2 iha Tasi Tolu. Daudaun ne'e konstrusaun jardín ho kadeira atinje ona pursentu 95, nune'e kompañia sei finaliza iha tempu badak, molok selebra misa Asaun de Grasa, hodi hanoin hikas vizita Sua Santidade Papa Francisco iha Timor-Leste. Tanba dia 10 agora iha misa selebrasaun tinan ida, ba misa agradesimentu Sua Santidade Papa Francisco nia vizita. Entaun, ami duni uluk obra ida ne'ebé mak iha kedas altár nia oin. Atu nune'e molok misa, sarani sira bele uza tuur. Iha jardín ne'e fatin luan demais, ita bele lori ho kadeira, sarani sira mós bele lori ho kadeira, atu nune'e bele tau. Karik kadeira ne'ebé mak ami prepara la to'o, la sufisiente ba sarani sira ne'ebé mak atu mai partisipa misa iha dia 10. Foka de'it mak ba jardín ho kadeira, kuaze 95%. 95% para finaliza. Orsida loraik ami hahú pinta ona kadeira no jardín. Tanba orsida loraik ne'e ami finaliza ona jardín satu ho jardín dua. Jardín kotuk ne'ebá, mais ou menus aban ka bainrua hanesan ne'e ami bele finaliza. Kadeira konklui hotu ona 100%, hein para pinta de'it. Ida agora daudaun ne'e la'ós be ikus mak ne'e. Ne'e foin plamir, foin plamir. Ita plamir uluk tiha, depois mak ita foin pinta. Molok atu pinta mós ita tau tan lem sealer ne'e. Atu nune'e bele garante nia kualidade, hodi nune'e bele tahan mós loron manas, tahan mós udan, atu nune'e kadeira ne'e uza ba longu prazu. Kona-ba totál orsamentu ba konstrusaun jardín no kadeira ne'e, seidauk define, tanba sei iha hela prosesu revizaun husi ADN no kompañia. Prosesu revizaun tanba situasaun emerjénsia, ami servisu mana sira karik la akompaña maibé, ne'e ami servisu kalan loron, ami duni tempu demais, atu nune'e bele konklui dia 9 molok ita uza ba misa dia 10. Seidauk define tanba ita sei halo prosesu revizaun. Prosesu revizaun ba item sira ne'ebé mak ohin ha'u ko'alia ona ne'e. I aumenta mós ho kustu balu ne'ebé mak la razoavel, ami sente la razoavel, entaun ami husu atu halo revizaun. Revizaun be prosesu sei revizaun nia laran, tanba ne'e ami seidauk selebra kontratu, maibé ami fiar katak obra ida-ne'e sei hetan rezultadu di'ak husi parte rua. Governu no mós kompañia, atu nune'e ikus mai públiku mak sei uza, sarani sira mak sei uza atu hasa'e ita-nia orasaun iha fatin lulik ida-ne'e. Kompañia mós sei kontinua halo jardín no uma oan iha fatin Prasa Tasi Tolu, ne'ebé tuir planu sei finaliza iha fulan Dezembru tinan ne'e. Konseitu ba jardín no kadeira iha Prasa Tasi Tolu ne'e mai husi Ajénsia Dezenvolvimentu Nasionál no hetan aprovasaun husi parte Igreja no Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão. Ekipa kobertura, GMN.